Sathi khan, apni khan sob ke moi ekta dimag dibo de, bhal pa huni lobi. Kam ahibo. Etu dunia te na, sob manu na, etu dunia te na, nichu nichu la dimag te ase tu na. Hoile bi apni ke poisa lage tu na. Poisa lage tu na. Etu poisa kinaka kamabo, etu dimag to poila apni Isu ko hudibi. Isu ko hudi kene he kam kuribi de. Eneka kam kurise koile to Isu pra apni ke thengat bhal pra rakhi dibo. Khao bhal pra rakhi dibo. Jetia apni kam kurile sob success hobo. Apni Isu ke nohudi kene kam kurise koile na, etu sob to flop hoi jabo. Kam success nohobo. Etu karne first aman Isu ke hudi kene kam kuribo lage de. First Isu janibi de. Isu janise koile sob to tate ase. Janise na? Etu piche de manu pra ki bi, ki bi kobi, apni ke gatha bi kobi, donkey bi kobi, half grade bi kobi, full grade bi kobi, ephale huna to na, ephale phelai dibi, saribi. Apni kineka poisa kamabo, etu hi dimag lagabi. Poisa nakama jaga te time niphelaibi de. Poisa nakama jaga te misa misi altu faltu te time waste nakuribi. Poisa kamabi. Etu dunia te etu ase. Sob to dunia ek din to sari kene khali aise, khali jabole ase to. To olop time te khushi ba thakibo koile to ama logot life te na Isu janibo lage aro poisa kamabo laga rasta janibo lage de. Poisa kina kamabo etu dimag cholaibi. Poisa nathakile na etu dunia te na saitani hoi jabo. Poisa thakile to mon khushi thakibo, bhal khabo, bhal kapra lagabo, bhal jaga dikhibo. Poisa nathakile kot jaga te hilibo paribo na? Etu poila Isu ke hudibi de.